Seri. Hey, sweetie! Ki manier, to bien? Non, mo apel Nishi. Wi, samem, Shilpa. Mo pe sone, sone, tape, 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 mo pa kapav apel a personn, mo pa trouv personn sorti kan mo ti pe louke kot lafnet. Apre pa zot zour sorti zordi. Non. Pardon? Ayo, bliye sa, mo'nn amenn gato dou pou zot. Pran, pran, pran. Ah, gato, c'est gentil, merci. Manze, manze, fer pou manze mem sa, hein? Li bon, li bon. Ah. Bon. Ouais, ouais, bon, ouais, bon, merci. Non, mo dir, avan mo vinn kot twa, mo dir, les mo met besann la bien tranpe dan sa siro la. La, kan mo vini la, avan mo vini, ouais, mo fer li gol, gol bien. Li bon. Cool. Be, to pa demann mwa kifer mo'nn amenn gato dou pou zot? Justement, je me posais la question. Bien rar ou de bonne volonté koumsa, hein? Ki deroule? Ena telman bon nouvel, telman bon nouvel, mo dir twa sa. Mo garson, mo garson sorti premie liniversite. Ah, c'est bien. Ki ran to ti sorti, twa? Mo pa rapel. Eh, ta pa grav, pa grav. Tou dimoun zot lintelizans pa parey, hein. Me mem liniversite ki twa, mem liniversite sa. Ouais, ouais. Eta, eta. Get zot enn kout, zot grandi vit, zot ti fek koumsa, la, la grandi, vinn gran koumsa. Aster zot ti pe al mem lekol primer, mem liniversite aster la. Me selman ki'nn arive? Li touzour pli malin ki twa, pa kapav fer nanye, hein? To bizin frekant li, mo dir twa, to bizin frekant li inpe plis. To mama mem pou kontan, nek dir mwa, to mama pou vinn get twa, dir mwa, e mo fier. Pou enn fwa, omwin li pou fier dan so lavi, frekante, to vinn malin. Ouais, c'est ça, oui. Ale, Rina, mo kit twa, mo les dal lor dife laba, mo ale enn fwa. Apre, met inpe serye ek sa letid la, to pou reisi, to pou reisi, hein? Ale, salam! Bye, Marlène. Eta Vimla, faktir vinn kit to bil kot mwa, ki mo ete mwa, hein? Hein? Twa to gagn bil, mwa mo bizin peye? Kiete sa bil internet? Ah, sorry. De toute façon, fer koumadir ou ki ti pe al pey sa bil la. Mo ti kapav gagn tigit safran avek twa, mo tifi, silteple, to kone, akoz mo pe gagn bouton lor mo figir, pa pe kone kouma. Trouve zafer dimoun akoz sa. Koko, to kone, mo'nn vinn kot twa la, mo kapav gagn ti kari poule avek twa. Mo ena kot mwa, me selman li pa zoli kouma kot twa la, korek? Ale, mersi. To kapav dir to papa bouz so loto enn kout, silteple? Ena fami vinn kot mwa, zot pa pe kapav borde loto la, hein? Dir to papa, ena lezot dimoun si ki reste dan sa sime la. Marlène, mwa papa mem lakaz, korek? Kapav enn dimoun par la inn met sa laba. Apre ki ou problem avek mwa? Toule gramatin ou vinn fatig dimoun la? Kanchan! Eta Kanchan! Non, mo apel Nishi. Wi, samem, Sunita. Ki'nn arive? Pa sorti zordi lakaz mem? Pena kour? Wi, zordi lakaz mem, pena kour. Oh, wi, wi, wi. Dir mwa enn zafer. Mama fer pwason zordi. Wi, samem, pou ena fami tanto, li dir les li fer briani pwason. Ah, be samem mo pe dir, pe gagn loder pisay ziska kot mwa. Ebe, tann sa enn zafer, kan mama fer briani pwason, pa bliye amenn kot mwa lakaz. Hein, bolom kontan manze. Mari toupe sa. Me si bolom kontan manze, kifer ou pa fer ou? Ah, non, non, non. Mo pa kontan kan gagn loder bisay kot mwa. To fer li, to les avoy kot mwa. Oh la la, toupe. Ey, ankor enn zafer, pa pe gagn konpran. To sanz to password wifi? Pa pe kone, pa ti open sa? Hein? Non, sa, mwa pa ki pou kapav dir ou, mo pa kone. Ah, me samem mo pe dir, mo portab, tousel, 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 pa pe konek mem, ayo, we, garson osi pa pe kapav fer devwar, non? Marlène, ou serye la? Eta Ramira! Vinn amize! Pardon? Non, to ti panse mo pa konn to rol, hein? Mo'nn bien trouv twa, mwa, mo'nn bien trouve ankor. Hein? Ki ou pe koze, Marlène? Ki mo pe koze, to ti panse mo pa konn to rol? Depi avan mo konn to rol. To ti panse ti garson kit twa lot kote sime laba, apre la to mars sa ti bout la to vini, hein? Mo'nn bien trouve. Non, manti? Kan? Kot sa? Kot sa kan? Koumadir to ti panse mo pa konn to rol? Mo'nn bien trouve, mwa, mo'nn dir twa mo'nn bien trouve, mari zene trouv zis tou. To ti krwar mo la dan mo lasam taler la, la Ah wey, mo ena dan lasam, trankil. Pa ti pe fer nanye, nanye mo pa ti pe fer. Me sa enn kout, koumadir mo santi, mo santi enn zafer louch, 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 koumadir ti pe pase. Mo dir, les mwa avans mo rido, mo dir, ek mwa avans mo rido koumsa, mo gete bien, mo dir, e be pa Nishi sa! Me lerla mo'nn trouve koumadir to'nn marse, inn rant dan ti loto avek ti garson, apre zot inn ale koumsa, mo'nn bien trouve. Ki ou problem, Marlène? Ki ou problem? Non, pa pena okenn problem, mwa. Me sa to kone kouma mo'nn trouv sa la. Mwa, mo anvi rakonte, mwa, la, li koumans grate koumsa la. Mwa, to kone sa palab la, li rant dan vant la, li vire, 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 vire koumsa. Mwa, pa kone kisannla pou dir, kisannla pou dir. Dan plas vey mo zafer, ou pa kapav rod enn rol par la? Non, me sa mem, to kone, kouma mo trouv to mama taler la, mo'nn kriye li, mo dir li, "E ta kam la! To pa dir to'nn gagn zann nanye?" Sa mem lerla mo rakonte ki mo'nn trouve. Marlène! Marlène, met serye! Avec le service Click and Collect de Courts Mammouth, faites votre shopping sur www.courtsmammouth.mu et récupérez vos achats dans le Courts le plus proche de chez vous ou faites-vous livrer à domicile. Rien de plus facile. Découvrez nos nouveaux rayons en ligne. Meubles et équipements de cuisine, déco, sanitaires et accessoires pour les enfants. Courts Mammouth, your home is here.